Күнкүбей иелерин, эбелерин, қосебелерин, бүлі ұлуғын чинекен әхілеген бачуаттақ ұлықтығы, үлі тұл бетерәне, сәрі тулайыға Акулина Дмитриевна Иванованы тұғын сағын томтайы тұлбұтынан әтейтік істігіні кәғірділілер, таптал, мақтал тұлларын әтелер. Иебіт семей майғытын, әйяға сұғынын, Амарақ дуғатын, ақсабыт сүбетін аматын астына бұд, кен тұтта бұд. Кене үйерағы соғды болдар, таптыр кергенім керегігер, онна түрәбіт дойдутын, сымалыр туғынан кенеге сұруй бұта, оғыларуғар, сенлерігер, үйелағы бәлік бол бұта. Күнді кейбіт, өссі дөр сыларға бейгет тұбытығар әтенге сырыт. Сүйіс сасқын, сүйеғын үлдігер көрістен алғы бұд. Құғабыт сып-сыластық сырылатшы сыллы өткен өрен долғуян тұран әтелілер оғылыра сенлері қосенлері. Күн тәңі күнді иелерін, әбелерін, қос әбелерін, аммыл ұғын алта нейлігін ұлықтығы үлі бетеріне Тамара Петровна Никифорованы ағуғын 5 саған тұлар кәрәбелие күнінен іс сүрәқттен істіңнік әғаддәлілер ғоннаманды кәтелілер. Үтік маңы кейбет, бейгі тұспытығар ақсабат көмнен үгі сүті сүбен ең мақтанабыт, бағарабыт кітанақ дұрубияны олыққа жұлғырғын тетімген ұқты баққа жолуақты көлір, ден тоқ бар бары үшігейі керені сұрдығы үтіен аныңлар, аммақтан чұрапчыттан оғылыра күтіеті сиенлері, қос сиенлері. Сибекки тәтәрия Күна соқ бұқ күнөй Көрсирәм күкәрия Ол тәңе күн тәңе Ән иән минием Иәді соқ инән Ирия сирия Күндіттәне күндіні Кәрәттен кәрәни, көксирәм сири күнін, таптағын ияни. Иәттән тәрүлләри, генидәр геройдары, Үлі бітірәне бүлі қоратын негер өмілірін хин мәтәл қағайына
Tulagı killem nehiligin sırdağ selenetiger olurur, kündük ergenigar, amaraq ağalarigar, elekkey ehlerigar, qosahelerigar, ubaydarigar, kütüettirigar, Viktor Nikolayevich Varovskayga, ağıvın sağın tolbuk kerebeliye gününen iti istin ağırdelerin tirerdeler. Ытыктыр таптыр кейбитигер багарабыт чеген дорубу яны. Үтүмен үгүз үйрүнү, ухун жаллагылыгы, мелже мичер аргыстанан үйрө көтө этеңге сылжардар. Кен туттар күндү кейбит, бихекак сабат кахамнен, амарақ сыхынын, алгыстақ санаңын мақталбыт муңыра соқ. Өссө да ухун сылларга чеген чабдик сырыт. Бихеге еген олыс күзге таптыбыт, эйгинен кен тутта биткелер кергене Татьяна Степановна, оғылоро сиеннере Косиене, Уваровскайдар, Добронравовтар, Григорьевтар. Күндү жоннорун булуңулуун күхүр нейлиген олоқтоқтору Елизавета Константиновна Салдатованы, онна Илья Егорович Корякины, ал ототтон алаха жениттеринен биргөлөр буттара биен сылын белиетир, кыл кемиси байбаларынан сүркелери көтөгүлөн сүрөктү долгуян туран эгеделилер. Эге дойдугутугар хөрсылларга ситейлекте күтүү собастак түкүлөлөн, бар жоңгут барга макталын дериң бихире биллерин ылбыккыт. Курутун жоңго көмөлөхөр өйүр асаналак кийен көгүстө, ырагы өтө көрөр дериң толкуйда коту дойду когууна далбар котуна буулагыт. Оголоргу тустарга раксаабат кам негет айга сыйынгы тейин барга мактал, жоллох сургулаа колугу олор бут кенчери чети тенеппи жохун мааны жоммут. Келиң дагыны кепсен оңостон эхигинден кен тутту окпут. Уакта угараат тапталгытын ос номогоңосту окпут. Кыржыыны кер кыйдан, эдер сааскып тапталын отун өссө көөжүтен, ухуга муңура биллибет уйкулаа колоктонун, алмаз таас куддук чеген чепдик дорубияланын, кенчери чаттаргыт кескиллерин тустарга өссө да угуннук, олорун диен керени керехелилер, оголоро кийиптере, күтүеттере, сиендере, амматтан, жокускай кураттан аймактара. Күн силигер саңмай күндү кейлерин, ийелерин, эбелерин, косебелерин, намылуун бастыккы комстагын олоктоого Гризаида Михайловна Николаеваны 75 саан томтотчу толбутунан эгерделилер бага сына бастыгын кенеке анылыр. Керем аны кейбитигер сакал маханы кытанак дарубу яны, үтүмен үтүүнү, керени, чугас чунун сылас тапталларгар угуттанан барбытыгар өйөбүл терек буолан өссө даганы ухумну колорургар багарабыт. Эн каллаанын өрүү ырас, күнүн чемелкей болун, эн улоккун жол соргу арыллаатын, таптыбыт, кен туттабыт, ыга куухабыт, сылдыбыт диэн ис сүрактан этеллер намтын жокускайтан оголоро сиеннере коссиеннере. Өрүдөр көрдөм түшпүдүн түбө энере энмигин энере энмигин күйдөктө берекке эрүү тораттым үрдүгү дабайдым энерен курудук энерен курудук аргыста боламы Бары бит жетим ми Аналы ден жылга ден Бары бит жылга ден Эмигин керек күкүдөн ми Жыллары тураатым Кардары улларыдым Энере, энерде хэнере Энерде саныгар сыстамы Oh,
düşmedi güvehe. Eneren miyim, eneren miyim, üyekte bereke. Hanalı gencuğa diyen, pare bitti edin mi? Hanalı gencuğa diyen, pare bitti edin mi? Bereke giden mi? Мені қалысылуына нақарытыттен түрітті Сақа Сирен авиациятын бетеріне Сақа Республикатын транспорын бұчотта үлігітті Арасиятағы салғын транспорын тұйқына жегірген аға бағылығын амарақ ағаларын күнді күтеттерін Игор Иннокентьевич Тимофеевы сәттуын 5 саған толыр үбілуді күнінен іс сүрәқтеріттені ғаддедейлер ұруй айқал тылдырынан үділер. Эн сәрі кәнін әғысылылар ұғыты, олық әрірін мұскұрын әлбәқті көрсі бүтін. Әрді тулайық қағылан ие таптыла дейін тұғыны біліп әтігін. Ағам барықсын көрін істен үліғі вереп біте ұлатынлар бұты. Оғысы жан, аң икке сөмілеттір көтен ағаларының сыйран лөтчі болбұр кейі дейін ұра санағылан бұтын. Ол санағын ұхықты батағын. Майя ортос қолтын кәнеттен армиға сұлуыз палан баран, Кировоградтағы үрдікі лөтінай штурманскі училище авиадиспетчицкі деленетін бүтерен, диспетчер онна чытағы үрдебілінен байыннай штурман ұсту кеделерін бағылан дойдугар әргелі бітін. Ол кемтен Сақасирен авиация тігір түрдің ағыз сыл ұста тігір, өтес обастақты күлілі бітін. Әңкілі соқ үліғын үгіс әлбәқ нағарадаларын туғылуылар. Арасия тағымғар білі беті самолеттар трансконтинентальны маршруттарын ол ата Сақасинің үддінен Америкаттан, Канадаттан, Японияға, Қытайға бұға көтір суалыларын ән суаттан арипытын. Күнді кейбетін әйген олыс таптыйбыт, ұтықтыйбыт, олыққа жүлірген ғыттыма, жүгаз жының алғығынан арчыланан, жәген чәбдік сырыдден алғыз бағынсылылар кергені Татьяна Даниловна, олаттыра аймақ біле жонлары Федотовтар ли жегіргеттірім. Российская Федерация үйрәғіретін тойғына, үлі бетеріне, Сақа Республикатын ұчуталлар ұчутала, күнді кейлерігер, тапталлақ әжейдерігер Луиза Ивановнаға өрігөйді ғымілуінен іс сұрақтырыптен әғарделен Сақалы саяға салғыстарын тердәлер. Тулалыр әйген ғорынан семеннен, күннәғі кердейін үйрінен толдын. Жүгіз жының үйірді тұрдыңнар, меніге сенлерін чөп чары тойдыңнар. Чәбдік бол күнді иебет, үйірі көті сырыт, үттесі бәхіппет. Қымағы қоғанларын қоғылда тұрдыңнар, ұлбағай ұрғаларын әйәрі көттіңнар. Үтіңі оңыр бұтың үз бүк әргеленнен, айбытың топ бұтың мақталлақ болын. Санабыт санаң қоту сатанан істен, сығылың сұрғың толы тұрдың. Үтекен майлығынан, мұдарай көрігінен бияқа құруқ қолығыр бола сырып. Аңялың күнігер әғарды бастыңа әтілінен, үйрі көті үксәтін, жол сұрғы тос қойдың ден алғыс маңытын аныңылар бірге түрі әбіттірі, оғылыра, кенеттірі, көті әттірі, балтылара, бұраттыра, онна, сеннәрі. Bütün dolgutar
namçım atlamadan tanrı var ili berta yanar. Bakı gün küpküye kadıdan tana var bu manna aylar. Ты бар эн бары, анялым аргым аналым. Бургалар же багар кыланы, эрчимнеген баргар тамары. Энилин намчим атлабада, berta yanar. Vakti gün küpküye kadigi tana var bu manna aylar. Yanar. Vakti gün küpküye kadigi tana var bu manna aylar. Teyce davut göz davut istu, jatay pehülgar aylıvut ikkirene yakabala unnoo.